Yes. Ingeni kwa watoto wakuje weuke ngone ndino ngechimaisha kitu wanga responsible father we don't nyati we nyati watoto kujeni maisha kuna zawadi ya watoto wangichiuma ngitendo bado na mimi ngitendo mali yako ile kwa hivyo ngitendo karibuni DJ twende piga piano twende kazi watoto kuja na huku unasema unaitwa nani? Nyumbani ni wapi mam? Dala ni kanye. Koro bewa ni nakini dala kiporo lane. Toto anyango kani simama na huku chungika mam chungika. Dala ni kanye. Nyingi nga. Unakula mdomo gani? Koro mane endi sebo kuo lakini hero miel. Toto chungika nyango. Toto unaitwa nani? Sana. Nyumbani ni wapi? Migori. Umepanda nini ukikuja? Ya nyomoko ni weje mateke hao. Umepanda nini ukikuja? Ametembea. Ya Migori bora. Toto sema unaitwa nani? Uini Otieno Migori. Unakula mdomo gani? Wapi mami? Sema mami. Wapi mami? Sema yeye. Huko. Toningo ni wange kikiye akana huko mama. Haya, songa wewe. Haya. Toto unaitwa nani?
Ayaye. Toto akimam wacha kunidisappoint, unakula mdomo gani? Mano bebo biro miya to chal moware wuon gi mino war koro donjo mane bang pili ke choma nyo mwandu kana huku Omuga iluongi ni ng'a? ma koro wuoyi waka nyago nyingi ng'a? Jono Odhiambo. In jakanye? Abonga. Motedo kanye? Lengane wawa medo modong ijakanye wach kanyo motegno? Abonga. Ngasi. Uwinjo korgi wuoyi ne? Onga. Dibendi une mukano budni? Dibendi gwengu mikane bude? Moko mako mna dhoga. Koro sani to ikati ma Ng'amia. Ere mama kata baba? Siem. Chondege. No siem. Dhogi manade ni chondege. Siem baba. Mama mokoro modede cho. Now. Koro wadwa ni nyithindo gigo ne gi piano mayom. Ka wadwa madong gadek kende. Une mung'ado une jajeso kwan. Kineno mok nyan kwagone atoke tushakia totoka tuwagonero kamano okwabiwe ginono kabe ni majeni be waketi waro ni budho dhi mayom nonye nyathi mokwongo chamo kuon gi gwene bilna nyathi mar ariyo madho fanta mayom nyathi mar adek modho pi mar ang'wen wamoso twakono riti mano majen wen Mane kaka wandiko majedwa kai kimi nyago do bende adage I want to put it very clearly jomani kono wanjo nyuol tekino kanya thimoro timugi maber ukanoso kama appreciate a talent kiki bire ni kiki moro tigengo koro kai ni mwanu tibiri mo daktari sani peo bichaji do yudo 1 million e bank mano sibeji karibu kikutiki pesa maracho kangima koro budho mayom koro gimwatimo une mung'iyo dakika 5 en miel mopogore kaeto wang'iyo gimwatimo kendo twende kazi watoto
to chik mar miel. Akiana watu kwa mani magiwinjo. Mnakula mdomo gani nyinyi yote? Mnakula dhuluo. Koro nyaka ngato miel kidende te. Ilo ni flexibility mam. Ona kichwa unaweka kidogo. Unaweka gine. Koro ngato unaweka Kiswahili. Koro ngato. Unaweka gori, alafu unaweka hapo na mguu unapogine erewa. Unasikia? Unadansi na mwili yote. Anyango Dumtila unaweka kingine, unaweka wijili unaweka Kiswahili, unaweka hiyo, alafu tumbo kidogo, alafu ile kitu ebuko weka kidogo tena. Ile kitu ulikuwa unaonyesha hao hii, unaonyesha hao mingi. Unasikia mama? Duzila gine inbede ichwa do heading tini wone ki motema na gai tumbo mingi. Kai goro ibi jisi ki ibi jiso ki chewinjo. Ine menyenwe in goro biar nyaka lewi, weni biar maber biar nyaka lewi nyaka wangi. Ndipo twende kazi. Ya bendo tuginene nataka kama wacho. Wapi makofi yao? Wapi makofi kama ametumia mwili yote? Ametumia mwili yote na amedachi vile tunataka, si ndio? Ni awaya. Ili nenya saidi ko nyikapuko uoka ibro somo tungeze kujuma pili Fred Burka ndogo ndikitie band ticha Mosara. Nane Dumtila kungenya kene unemuneno maler bori ugi kwa wacho. Ameunganisha Otemo. Unaona Otemo kabisa. Watu wabuogea tekeno. Anyango izani imeo itiko pesa mangeni michaji. Maingoro kimia liki yenye pati pesa. Donge Anyango kungi yo. Bojamu nikako ni ujichafunisha. Wabe ubedi makura Anyango ini sebeo. Mano ititole mama renzi hijo. Sawa. Ngane udongo likobe ini jambo waya bili ndo nyakilo ito kone goribi ini kimi brotimo ito kawaka taneno kithimeo tukimanyaki ge Fredo Zendiki ingo pande kunyero kango ya ngane ndo apply do apply kono kama chimbo kidungo ne kawa Fredo ndiko ni Fred Raj ene interview mai kaki yombo ni ibro miel ne Fred werigi sikul kedo ni sa donyo hangla mukti nyaka dichabichi meo gimane kumimane nukumini pesa libro brume joma ogine joma ogo warka. Yes. Haya, because of time adwani jaberni okwadi disqualify but because of okote mkaka wawacho kawendo ni zuru kubuti kawendo ni ina nyidenda yoge chakoso gidhiye final gola wendo ni moni kai koro jede koro wange kaka wadwa ka ogino lunge Kiswahili bendi kuja waya kwa mama kikonya Kiswahili wugo toto kuja kuja lakini huyo sio baba yako mami. Umesema mama ako wapi? Nyatini dongo neko koto kebo. Goy kai. Jabelei. Ada chuade kimono maduma. Ilo wone. Ne mie mangichi. Toto wena kosabeba hii. Ineno kako okawe majenwe very fast. Good. Era mengi obyo tinye ka gole kani kecho. Giri muoch. Nyawa bigao nyatu. Reti kon toto tingo gini jowa. Hey. Mama bebako toto na soda yake. Bebako toto na soda yake. Gurgan, pamne unya pino yawa, pamne unya pino.
Otima good job. Haya basi. Songa na huku. Songako. Songa okineka so kichien kocha. Unachukua tu position yako. Yario kichunguka ma. Wawele this morning guys. Watu waneno kaka ungangana. Kaka wadogi ngata chiel. Wamanyo number 1 kindeji ariyo. Meanwhile, imado na Yesu ne wan wa appreciate talent mar nyathi ka nyathi. Ok nwa gologe nango. Ng'ato ka ng'ato manya sound your talent ogwage. To Nyasaye be iwacho gi jo Swahili ni mukono mutupu alambwe. Kae to show mar ariyo mwadwa timo en nyathi man gi talent manya wacho shairi kata nyalo miyo ng'ato nyiero wawe tayari. Kata manyalo mochongo wano. Machongo wano. Machongo ge wangi go. Libo ndio kazi. Yani tajawaya chua. Ariyo. Kuro wadwa keto gi kage ng'iyo jongoma. Madwano mane plan mabire. Plan kapok timo mano. Tigi mudwa ng'eyo. Toto kagine. Vile unadance nani mekufundisha? Mama. Winyo hicho. Ongeni mwari yamo. Nikidwa ngeni haya. Wapi mama? Osema yeye. Aja kuja. Nani amekuleta mama? Huyu. Ereka huyo ni nani? Ereka mubiro Kenya mbiro tingina badane. Ereka koro huyo. Okay. Onge wa karibu ndani ya nyumba. Koro mama ndio unadansi kama mama. Unadansi kama mami. Hebu nikuulize Toto. Dadi pia anadansi kidogo. Nani anadansi kwa nyumba? Baba ni bishop. Baba ni bishop. Akuna ngani tiri mo mala menya sai. Jadi won ya tini wuki titi. To men gido mele ko sene. To ya wangala. To moke. O moko wangala menya tini ko ni mami dansi. Kono ya to ki momora. One no mama gi neno ki moyungo. Mama gi yungo ufa maraj. Aya kono ki muti loki kama loki. Toto, angalia huyu mtu wa ngoma, wewe angalia huyu mtu wa ngoma. Alafu unacheza. Una kine, una hivyo. Round about makondele, round about. Jadi momen ni boro. Bol lagi mo. O ma yitiru ni timme ojo kama. Bol lagi mo jo. Ape ni ujari o kere na mwagol. Wagol jale. Sisi wagol jale. Uneno kage yungo super drama yo majeno. Ni huki ni au ibido anchi upe. Awil bani wanza bitinga ni zaki kwalo. You know hello. Fredo hello do nyebat ni majeni mama gi broniko. Fremo mezara weekend. Fredi bina nogi. Aya koro gi mwate yo. Igeni koro kanya kwa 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 no huduma. Madu anu wangi. Nikechiloba jine. Chamukati nyakatigiwie kako. Iwe jikoni kama anyambo yuru kwa nere wicha. Yazaga hiyo. Onga city. Kijana mwone wango na likobe. Okie voicemail. Kedwelo Toto nendeni mukae pale. Unaona huyo jasuti, salimia jasuti. Salimia huyo jasuti. Ni time yako. Mane yankoa. Nataka ado ni miel majeno eni. Huduma nyathino kunjire masini. Miel gima no upuonji ot. Ene ngamo upuonji miel. Baba. Yawa. Huko ka janyuol noma. Koro tiania mama Goro mama dhiti to babu udo upuonji miel.
nyithindo kia. Kare momi kunjiri ka ng'adhi e love attachment. Odipo tende kazi. Chua. Nitie gik ma nyaka wawachi ma kata wang' wacho na gwata rach. Janyuol ma nyathino ka buge nyathino wang'. Nyathino buodho. Mama tieki koneno to. Koro ma wuoni wanoe. Twende kazi. Wanda nyako cha mwae. Twende kazi. To berabra jeno ne doka ben ngama chunyo yango peje gini bibil gi winono do gi do guijo o sura no bibil gi winono bas wa do gi bi ole wi bibil ko maber mo wa ol wa do gi bi ja ol ga wi mo bibil ko maber wa ol Ngingeni. Ndio kiwaje tiki bi ologa. Koro bi olo na bikono wa nyinga mo wa no. Megi ma ologa. Eloko kendo. Haya. Jeni ologa to kidwa ni jiunge do kali kudra okala. Okay, kudra jadolo. E wacho ni wewe wacho kidwa nyathino kuna no madho. Nyathino wacho no madho ni. Oko winjo pedo. Jojo. Mami ketoga. Mami miel maber. Wachwa. To de jak la sadi. Abich. Iso muka. Sipna kanyo. Wana. Dala. Bas. Owacho no jak la sabich do. Toso mo dala. Haya. Abich kigole abich medne abich godalo ka abich wi abich nani. Iwijo nyaka wuone gi mamba wakando bego toka ka. Akojo manore mekwano. Koro gima chicha iko ni koru obonga. Sani kisomo dala wacha ngini male toto isomo kanye. Somo kanye. Dala ni kanye. Kenya. Jeno obunga ka wiwe. Mauru Kenya. Kapenji jao Kenya. Toto apenji. Ujajua pale mano irugo tieno nye. Onge. Tapenji. Ngama no do ganyango ko blada. Ikienye. Ingeni gima nyaka inge an gima mor ka ge wuya ina ge. En gima nyaka wawachi. Ore ko wunya mayanga ne miel maingo nyathini. To ko mo ne bedo lawyer. Si ndio? Wangi genuine in kaka wanenyo kari ambere wundi. Lakini kodhi nyathini bro bedo traffic police do bro bedo ja corruption maduong' e Kenya. Kaka ne. Kama ikelo no. Nyenya kotha golo kuma chwa. Ema ko ni bro maji pesa madongo. En ko mako mtoki to 1 million kigolo. Mali ngeni mwaka 20 kadek mabiro. Ba wami makofi ndani ya nyumba. Is a very good guy. You've done a good job. Opogore gi soda. Chuna ato wagol mara kesha winyo ni koro ngano miel majenwe.
Lingalinga ne. Akena buoge. Haya. Abuoge Hello monde. Amulo. We monde. Koro. Watu wake tukijeni. Kinga bayungu ni moingo wani. Moingo wabiro mane. Jennifer we kuja. Ajeni. Ingani nitika mongato kiyumbu wani ko yumba. Nyathina jeni omera. Chumbutu wadu. Koro wadu wani akimuti kwa kuchwani kama kadu chwani kama acha. Kuchwado kama acha. Koro kuchwado round about makondele. Tu negotiate tudonjo magine ka Kisumu boys ka. Twende kazi zipo kuna yango. Toa. Pepe. Chakora chaka. Jogo kano miel. Nanti kaki jamre. Meneno gimoti mereka. Koro dimenya kwati mono miel obed maber. Ngano longo mewari ngano lo sikato mewari gimoti. Basbasa. Na jogo. Patia dada yako lonya. Lonya. Patia kwa loku. Sasa mnalonyana sawa. Mono loku. Ajo gimel. Dada koro kuri nyama na cho. Anyango. Ati wosuki pona mutadam. Hapana. Anyango wewe umeokoka? Tokale unafanya kazi gani? Wewe pesa joy. Yaani kudansa umefunga macho. Na mbona unaendelea unategeza mwili na gine. Yes. Na sehemu ya kuenda toilet. Yes. Nimeenda. Ya Anyango bilobele jeno Anyango jaraha tokunyo pache. Enya viva ka wuni athini kingi yodgi. Kingi yonya thima nyako ni ojuere nyako majaber mano kwari ambe. Ngeni pokni fonyo ni kata yewi ni otero Rift Valley korgiruto madhe dumuna maber. Emadwa kone. Anyango yutaka nyasaya na ripuro ya uniyo. Idi bedo japuonj. To sama japuonj ngaji bibiro bere reglede. Bibiro bere nyatet joma ngaji ka japuonj nganyo. Anyango. Koro unjare kungiyo jogi ngamo wariembi jariyo gere ngamo wariembi haya koro ka onge to wadu appreciate gi aka ni bibiri ka pokwa miyo ke drink magi jodo ge bor tigine igoto ge bor gibimi jodo kikitili pesa maraja ana wadi baba u macho kazi chapa nenda kazi Gimwafwenyo kijariyo ge neno wene misoda riyo kigo break en miya riyo mak monde odongo akeni bonya miel kokoti dine wiye mani dito soda kawani soda riyo monde kawa soda riyo majenuen baba achwadi level mere moro wane nupti achaka chwadi mabela maka wone inimiti ukijo Coca-Cola do mera kawariyo mega Mangoro ngichokro kocha angiane joka ngichokro Timalo wachini uora wale mokodi pio la mwala mala maka kiwajo ni mane unzoda wachini uora kawuna ni alo soda nikechimia mara amir kana mastima chwado malo soda kalor masya kingato pinkacha konya kalosra maleo ikonya
Konye. Bas, watieko kanyo. Koro timnia, wamedi ki pesa piko, imato soda tukapo kiye de dala. Sawa sawa. Iwi tukapo kiye de dala mudo ki yolo dala. Mudo ki yolo dala. Ka uchupa moti ponge. So ki kawayen ka. Sani meo, ibu chulo mai chulo school fee, mai mado, mai chulo ka piko. Sawa sawa. Wapi makofi ya umduro nane? Kone umulweno yawa. Aya, tumebaki na umrembo. Wadau kitoto. Tutachiene, eme nyako appreciate. Baby wani. Eme nyako appreciate. Ere Fred. Freddy. Kuri kadogo. Kindly Freddy. Kuja Freddy. Fred ni kone. Fred ni kone. Freddy. Adwani ya mokuongo ngeni jikombo ka moso Fred. Kawono Fred mosi. Yes. Kaiti kao kwa Fred mi pesa piko. Nyakao. Kiki bedo ka Fred eme miki no. Freddy dwa kone akonya. Mano talent. Mai yeni talent. Freddy kone akonya kamacho. Fred minyape ni soda. Timosi ete mi pesa piko. Kiki kone pesa mai ngomara piko. Onya lal. Nongea ka Fred golu ni mwano. Toto unataka ya pikipiki ama ya chips. Ikimia ma chips. Imia mara Fred tikipesa yu maber. Fred bado duo. Toto no sna. Iye pesa ni nilimia kwa nchi. Asante sana ndani ya nyumba. Tumpige makofi. Yere janyo leo biogole ka. Odere muka kika. Iko mukre pe. Haya, kila na pale. Fred, wapi management mdogo apewe soda moja, tukimshukuru because yeye amefanya kazi moja peke yake. Kindly management, peana soda moja hapa. Soda moja kwa Anyango. Neka kongema kolwete. Anyango. Anyango madoko. Anyango madoko. Madoko. Kau mi. Oh, nyaka Fanta. Meuru. Choja berbo kono gola gumono sulano. Ne, wetio ki pesa maraj. Mene bunge ni aka. Sokie bo piano. Ami, ure nyango. Wala ni dione. Dire. Ninya pino ne komi al nyaka jangomo mi. Yeah.
Danya yuka guru tichakore mano guru majeno watu mukome magindeno bachako guru wado bero jumadongo. Isi Zile haya Japan guru bianya luti yuka kore wino na tiyo Agwata Japan yo Baya yo Lopiano Baya yo Pinya Merungi nyuwa kugewa Sona ju Kona ju Sona ju Because
Idonjo kichwama penye. Idonjo chichi. Uri kijako ya tumia motegi na ngai chunyi. Ngai chunyi kona akan mabero. Ani mendina gino mabero. Ngai kaka watu dinima a very special cave in Kenya. Kadonjo yuko na gwata wechanga. Todi yona walofu. An mea mambo fredi nyami yomatini kia kijapati kia ngole kula uken koko donjo. Wamono mosi jo pinyi mwoni. Kai tine no kodi ngona wangi. Mea gimoro mada monyol. Tuhena nasia. Awadi yoke dhako. Wawe na yoke. Monyol no mara Japan. Hey, Kisumu. Yokanyana mamuzu. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Anil Ungani, nice to see you. Mane nyinga mangirago. Oh, kwayo mala en kama. Adiyo muda mosu. Achaka dieti. Nikitiki michamo. Kwayo mala meduonge na hama Yokanyana. Dodio chien makawuono tarika chien kawiye to udogi ot chon manyithindo be onind chon owangu apokatieko jalo nikech ing'e ni kipachak ng'ama duong' ok chak ka nyithindo pod lendo akwayo ni kudhi e ot kawuono wangu chak chon duko kuchako na mono gunya le Wapi makofi bwana. Bambi ujego. Ani lano ikamu to wosu budbare. Ya tijo ko kwa. Diskuja kazi.
Thank you.
Amen. Gimano ngene mano gimatimo na TV. Joma poko neno TV, anyisoni mano TV. Mano TV makoro nene mbele kai. Nyithindo moko ng'engino mera. Nyathini ngino makia ni mababa gi mane ngino kama koso mama gi. Nyithindo ngino kaja yalo. Amore dongo. Alwoi pamba podi biro ngoprom kame nyaka pinyiru. Nyaka pinyiru podi nena nyasi. Nyasi podi waka kama natari. Omela chorane Jongeno. Jawasi the one ndani ya nyumba. Kati ya gesini ya maneja jaugenya. Pamoja tuko ndani bana chorane la tebo. Chorane. Waloke lo fulima disgoja kadogo ngata manya pine sweta ne osela tafadhali bikao sweta ni ngata manya pine sweta bikao sweta ni ila mimi tina kwa pesa mela kama ndio ndio ya pili mela mama kule tu alika kwa ngati hivi ndio ngati basi sawa asanteni haya twende kazi haya
Gracias.
Make it to my
Omera mani gini nitie mapoku winjo, nitie to mani watimo ne gino manyien ni winjo. Nitie to mapoku winjo. Ji adimo se winjo Derek Wood Selena. Ji adimo se winjo Giga Wood Bondo. Ji adimo wacho ni mondo Felita kadego kone gi nyathino pok namba daga nyathino pok no timo ang'o. Nyathino pok no timo ang'o. Wapi diri Felita kadego.
Maria,
Akisi. Magwa